Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Nah, jadi kaji kasampurnaan insan ko, supayo nak mangarati awak, karano surahnyo kan alun ado lai. Hanyo babaco-baco dan baapa-apa. Yo nak? Ha, jadi kalau kito surahan, ha, tu batambah capek dapek dek awak. Karano awak mangarati. Batang tahu, surah pun mangarati. Ha, dan nampak kaji ko dek awak. Kadang-kadang awak mapa sajo, tapi nan pahamnyo ndak jaleh awak tu. Ha, jadi nan kasampurnaan insan ko kan dalam Al-Quran Allah yang mangato. Ha, nan kato Allah dalam Al-Quran, "Wa khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Yo, aratinyo, dan Kami jadikanlah manusia tu, nan kato Allah, dalam sarancak-rancak bantuak. Jadi, sakian banyaknyo makhluk Allah ko yang dibuek oleh Allah, kito manusia ko lah nan paliang sempurna, nan paliang rancak, nan paliang hebat, dan paliang mulia. Ha, sainggonyo adolah kajinyo namonyo kesempurnaan insan. Kesempurnaan insan tu komplit di awak sadonyo. Di nan sambilan tu lah ado di awak kasadonyo. Ma nan sambilan tadi? Yang partamo jasmani, nan kaduo rohani, nan katigo rayan, nan kaampek aka, nan kalimo hawa, nan kaanam napasu, nan katujuah dunia, nan kasalapan malekaik, nan kasambilan setan atau iblis. Jadi, nan sambilan parakaro tu di awak lataknyo. Dilatakan dek Allah ka wakil kito manusia ko nan sambilan parakaro tu ah. Jasmani tubuah nan kasa ko ah. Barupo, batampan, baitam, baputiah, batinggi, bagandah. Di awai taraso, dipandangnyo barupo. Asa kajadiannyo ampek, api, angin, aia, tanah. Api darah di awak. Angin urek di awak. Aia tulang di awak. Tanah dagiang dan kulik pado kito. Ako nyo ko ah. Ado bantuaknyo, ado ruponyo. Bagadang baketek, dikakok taraso, dipandangnyo barupo. Ako nyo ko ah. Ako nan jasmani, tubuah nan kasa. A'yan karajiah namonyo. Kalau dalam pangajian tuo, a'yan karajiah. Kalau dalam bahaso Indonesianyo, jasmani. Kalau bahaso kampuangnyo, tubuah kasa. Ha, ko nyo nampak. Jalehnyo. Ya ndak? Sudah tu nan kaduo, rohani. Yaitunyo tubuah nan aluih. A'yan sabitah namonyo, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, itu nyo ah. Namonyo tu, di baliak tubuah nan kasa ko ado tubuah nan aluih. Ah, dipandangnyo ndak barupo doh lai. Di awainyo ndak taraso doh lai. Karano nyo gaib, di baliak tubuah nan kasa ko nyo talatak. Ah, asa kajadiannyo ampek lo. Ma nyo nan ampek? Wujuik, ilmu, nur, syuhud. Wujuik aratinyo ado. Ilmu aratinyo mangatahui. Nur aratinyo barcahayo. Syuhud aratinyo mamandang. Sia nan ado? A'yan sabitah. Itu nan ado nan sabananyo. Sia nan mangatahui? A'yan sabitah. Tubuah nan aluih di dalam tubuah nan kasa ko, itu yang ado, itu yang mangatahui. Itu lo nan bacahayo, itu lo nan mamandang. Dek mamandang nan di dalam, mangkonyo mamandang nan di lua ko. Dek tahu nan di dalam, mangkonyo tahu nan kasa ko. Dek bacahayo nan di dalam, bacahayo lo nan kasa ko. Artinyo nur di dalamnyo, ilmu di dalamnyo, ujuik di dalamnyo, suhud di dalamnyo. Artinyo nan tubuah nan aluih tadi. Di dalam ko lataknyo. Atu mangkonyo dalam pangajian tuo, mangarik sangka, mangarik buruang, mangarik sangka. Antok buruang, antok sangka. Buruang tabang, sangka tingga. Konyo ko. Atu nan diri awak nan sabananyo. Sudah tu nan katigo lai, rayan. Apo yang dikatokan rayan? Angan-angan pado kito. Di angan-angan awak, kadang-kadang manyalang mato ka lalok tangah malam, Banyak angan-angan. Banyak nan takana di awak. Takana cucu, takana minantu, takana parasian iduik. Mambayang sawah awak, mambayang durian di ladang. Tabayang-bayang, tu nan rayan namonyo. Itu rayan angan-angan. Malala-lala memang karajonyo sabalum mato awak lalok. Ya tak? Ya, tangah tu, Mak, Mak. Iya. Kalau lalok alih ado takana nan lain. Lain, banyak. Banyak takana awak, kadang minantu, ade, baa lah minantu den kini. Banyak takana. Deh, baa lah cucu den kini ko. Awak, baa lah sawah ko, patang masuak aia, lino dek pokok dek kawan. Ha. Atu rayan namo tu, Mak. Angan-angan. Cuma nan angan-angan ko ado nan mambuek awak badoso, ado nan indak. Taulul amal namonyo, panjang angan-angan. Itu mapuih amai badai awak tu. Maksud panjang angan-angan. Panjang angan-angan ko manghayal. Indak ka mungkin hayal lah. Dia tu angkasau dah, wah. Dia ko dapek dia piti gak 1 miliar. Dia bali rumah, dia bali jawi simental. Sudah tu ka Makkah lai. Ha. Itu namonyo, atau hayalan atau angan-angan yang mambuek awak badoso. Indak ka mungkin ni. Tapi kok sakadar takana aja nyo, dia bahas awak hari kini tu. Bisuak pagi, wah, ka manyabik, ko alih lah kapan ni hari bisuak, wah. Tu kan takana awaknyo kalau awak kado karajo bisuak tu. Iyo. Tu nan angan-angan awak. Dia mangalih ka Padang Panjang bisuak, alih ka laku barih dia, wah. Heh. Barih dia banyak dia bawa. Oh, karambia sakawuang, pisang pek tandan, wah. Liak tu, kalau urang ka mambali bisuak. Tu lah sabalum awak laloknyo muncul tu, mah. Tu nan angan-angan pado kito namonyo. Tu nan rayan tadi. Nah, rayan tu di manusia adonyo, Mak. Binatang ndak diagiah tu lah rayan tu lah. Binatang tu nyo lah ka lalok, ndak ado lah takananyo umpuik tu lah. Yo, dia bisuak alun lima dah ka makan umpuik ko ndak ado. Jauhi dekat tu dah. Jadi, nan punyo angan-angan tu adalah kito manusia di Allah. Tu mangkonyo kesempurnaan insan namonyo, awak cukuik di gitu nah lah. Mangkonyo awak nan paling mulia, awak nan paling hebat, awak nan paling rancak. Di sakian banyaknyo makhluk Allah. Pado malaikat kan hebat tu manusia ko, Mak. Pado malaikat. Iyo. Malaikat hebatnyo lah. Malaikat tu dibuek tu nah lah. Nyo ndak pakai napasu doh. Nyo aka se gitu nah lah. Kemudian malaikat itu nyo ciek tugas nyo di gitu nah lah nyo. Manga karajonyo? Tu mangkonyo dalam kaji awak mah, satangahnyo rukuak dengan titah Allah. Satangahnyo berdiri dengan titah Allah. Satangahnyo sujud dengan titah Allah. Satangahnyo duduak dengan titah Allah. Satangahnyo tasbih dengan titah Allah. Itu mah nyo tasbih karajonyo. Nan tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu jo nan dikakoknyo, laki pilo-pilo sajo. Ndak ado tambahannyo doh. Ado tasmid, tahmid dengan titah Allah. Anan tahmid. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Tahmid namo tu. Jadi itu mah karajonyo, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar, ndak ado cocok tu lah. Subhanallah, kan, ndak tantu ni tu lah. Ado nan takbir dengan titah Allah. Ado takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu jo karajonyo laki kiamat tibo ni. Ini tu mah karajo gitu nah lah nyo. Satangahnyo tahlil dengan titah Allah. Anan tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu jo nan dibaconyo di malaikat tu nyo. Ah, nan awak, Pak. Kito tutuah sadonyo. Subhanallah awak baco, alhamdulillah awak sabuik, Allahu Akbar awak gisa, la ilaha illallah jan dibaco lai. Ah, jadi mamak jo apak, mangkonyo kito ko manusia ko lah makhluk Allah yang paling sempurna. Oh, pakaro tagak. Tagak awak buek, rukuk awak buek, sujuik awak buek, duduak awak buek, sujuik awak buek. Malaikatnyo sujuik karajo. Macam-macam aja. Ha. Kok tagak, tagak, lagi kiamat tibo ni. Ado awak sado alahnyo kaper. Ha, ndak hebat awak tu. Ndak hebat awak pado malaikat. Oh. Pijarah lai. Ya, nyo cuman nyo ibadahnyo ciek-ciek malaikat tu nyo. Ndak model awak kan sadonyo awak di perintah Allah ko sadonyo awak karajoan. Nah, yo doso tu milih tadi. Tapi nyo sambilan tadi mah. Tapi sambilan tadi nak. Ha, terakhir tu memilih setan. Ayo kito manusia ko doso awak karajo lo, pahalo awak buek lo. Ah, mangkonyo nan batimbang ko nanti adalah kito manusia. Binatang ndak ado timbang doh. Binatang ndak ado nyo naiak ka timbang bisuak doh. Nan ditimbang tu kito manusia. Ah, ba mangkonyo ndak kanai hukumnyo, kano aka dari kito lah. Ah, awak dek pakai aka, mangkonyo hukum. Punyo nan ka badoso nah. Ha? Awak nan punyo. Ya, kalau ndak tahu, ndak ada. Kan nan punyo tanah. Ndak tahu nan punyo barang tadi ni lah, bau, gawi gau, ah, bau gau, lah, mau apa di deh? Ah, ya, awak lai. Awak tukang balo namo lai. Awak nan badoso. Awak. Ah, jadi, bah, mangkonyo kito manusia ko adalah sarancak-rancak bantuak nan kato Allah, "Wa khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Kami jadikanlah manusia itu dalam sarancak-rancak bantuak. Sampurno awak jo bek tu lah. Ah, mangkonyo, kito manusia ko, kok seandainyo tapaturuan dek awak, oh, aka awak kalah napasu awak, mulia awak pado malaikat. Pinyampang kok kalah aka dek napasu awak, mangko randah lo pado binatang lai. Nah, baa lah. Balambin masuak narako. Ah, sudah tu nan kaampek lai. Nan partamo jasmani, nan kaduo rohani, nan katigo rahyan, nan kaampek akal. Yaitunyo pambezokan halal jo haram, sah jo batal, sunaik jo paradu, rukun jo saraik. Tu nan aka nan punyo karajo. Dek ado aka mangkonyo tabedoan awak halal jo haram. Itu nan manganal ciek nah. Ah, tu ah. Dek adonyo aka dek awak, mako bisa awak mambezokan antaro sah jo nan batal. Rukun jo saraik, sunaik jo paradu. Nama sumbayang ko nan paradu, nama nan sunaik tantu dek awak. Ko nan wajib limo kali sahari samalam. Paradu namo tu ah. Ko nan sunaik tu mah sumbayang duha bagai, sumbayang istikharah bagai, sumbayang tahajud bagai, sumbayang sunaik rawatib bagai. Sumbayang pajar bagai namonyo, ah, tu nan sunaik namo. Ah, tabeda dek awak antaro sunaik jo fardu. Sumbayang isyraq. Ha? Sumbayang isyraq. Sumbayang isyraq. Iya. Isna asyara. Isna asyara. Nah, isyraq sudah subuh. Oh, sumbayang isyraq. Isyraq, isyraq, isyraq. Oh, sudah sumbayang subuh ah. Iya. Ah, sabananyo kalau dalam fikih, sudah sumbayang subuh tu makruh hukumnyo solat. Terkecuali mangkada buliah. Cubo nan sumbayang nan makruh di dalam fikih, nan partamo wakatu istiwa. Bilo nan wakatu istiwa tu matoari sadang tagak pukua 12 tepek. Tangah hari, ya? Ndak buliah awak sumbayang sabananyo. Ini lah kalau sumbayang subuh adalah siang, adalah siang. Oh, sumbayang duha namo lai. Ndak, alun tadi, tangah jam sudah. Ah, iyo. Sumbayang namonyo. Hah? Sumbayang namonyo. Nama? Jam. Satangah jam sudah sumbayang subuah. Oh, satangah jam. Sumbayang al-Isyraq, nah. Isyraq. Yo, isyraq tu kan matoari ka kalua arti tu. Ah, itu kan ndak seluruhnyo para-para hamba Allah yang mengetahui. Ah, tu istilahnyo orang-orang khusus yang mengetahui ibadah tu tadi. Ah, jadi sunat jo paradu tu apo yang membedakan adalah aka yang ado pado awak. Ah, dan tu baru dikaji lain nan barukun basaraik. Ah, mangkonyo kaji ko nan kaampek ko tasangkuik panjangnyo. Ah, adopun nan barukun basyarat itu limo. Ah, jadi limo. Nan ado syaratnyo, nan ado rukunnyo limo. Ma nan limo? Agamo, iman, Islam, syahadat, sumbayang. Ko barukun basyarat ko. Agamo barukun basyarat. Iman barukun basyarat. Islam barukun basyarat. Syahadat barukun basyarat. Sumbayang barukun basyarat. Rukun syarat agamo salapan. Seandai ndak dapek dek awak nan salapan, ndak baagamo namo tu doh. Nan salapan tu? Tu pun pacah lah, nak. Memang urang nan lawak kaji dulu, nak. Ah, seandai ndak dapek dek awak nan lapan tadi, kito indak baagamo doh. Kalau awak indak baagamo, indak ado jalan ka sarugo doh. Tahun depan dipecah. Ayo, atu namonyo na rukun syarat agamo tu salapan. Tapi salapan mak kaji mah. Ya. Ya nak? Ya. Ha. Nan takanduang dari rukun ampek. Ma nan ampek? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Akolah jalan baagamo namo. Tandonyo awak baagamo, partamo baiman. Ya. Apo yang dikatokan iman? Amantu billahi, picayo aku dengan Allah. Baa nan picayo kapado Allah ko? Yo, awak yakini Allah tu ado. Memang yo Allah tu nan adonyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Yakin awak sayakin-yakinnyo Allah tu yo ado. Jikok ndak yakin, kan ndak dikaji. Ah, nah, karano iman awak. Iyo, ndak dikaji, pinyonyo kalau ndak yakin, awak. Ah, tu mangkonyo, nan partamo baagamo tu iman. Picayo. Picayo ka Allah dulu. Iyo ndak? Iyo. Sudah tu lah yang baagamo ko Islam awak lai sudah tu. Di awak lah mayakini Allah tu iyo ado, iyo inyo nan mangatur sagalo nan ado ko, yang mangatur iduik mati, sakik sanang, ina mulia, kayo bansaik, iyo inyo yang tukang aturnyo, yakin awak? Ah, baru kito barangkek ka nomor duo lai, yaitunyo Islam. Ah, Islam tu apo? Manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Dek karano kito lah yakin Allah tu ado, ah, Islam manjunjuang, dijunjuang tinggi titah Allah ko lai. Dijunjuang tinggi titah Nabi. Dijunjuang tinggi titah guru. Titah Nabi tu apo? Perintah. Perintah. Ha, titah, perintah. Titah lah turun dari guru. Titah lah turun dari rajo. Ha, perintah namonyo, perintah Allah. Jadi, nah, urang Islam ko, yaitunyo manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Ndak mau duo sajo doh. Ado urang kini kan guru ndak paralu dinyo doh. Nyo Allah jo Nabi sajo nyo. Nan guru ko urang. Nyo samo di den nyo. Ah, kan itu urang kini. Istilahnyo ndak penting guru ko dinyo doh. Ah, nyo tu nan lah jo Nabi Muhammad je nyo. Nan ka diiyoannyo, nan ka diamalnyo, nan ka dipaturuikannyo kecek Allah jo kecek Nabi. Ah, sia nan manjuan tu? Ah, kalau ndak guru nan manjuan tu, ndak bisa tantu itu nan lah, doh. Yo ndak? Nabi mah lah lamo. Ah, tu ah. Kalau ndak ado guru ni, ka tantu doh Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi Muhammad jo ndak kenal dek awak doh. Wak carito Nabi nan dapek dek awaknyo. Nyo mah, nyo lahia di Makkah, bapindah ka Madinah, mati di Madinah, kubua di Madinah. Dari ma awak dapek kaba nan takah tu? Sia nan maagiah kaba ka awak takah tu? Tu guru. Ah, mangkonyo guru, Nabi, Allah, tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Ndak buliah umpang ciek putuih salai kan duo salampih. Nan guru tu gurunyo lo ngecek. Ah, nan guru tu gurunyo lo. Guru bara banyak eh mah. Apalagi dalam pangajian tu, awak ado sasilah kaji awak sadonyo. Dari Tuhan Allah turun ka Jibrail. Dari Jibril turun ka bakeh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad turun ka minantunyo Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib turun ka anaknyo, oh, Husain. Husain turun ka anaknyo Zainal Abidin. Zainal Abidin turun ka bawah, yaitunyo kapado Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq kapado Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami turun ka bawah kapado Syekh Abdullah Satari. Syekh Abdullah Satari turun ka bawah, yaitunyo Qadim Satari. Qadim Satari turun ka bawah, yaitunyo Syekh Ahmadul Kusasi. Syekh Ahmadul Kusasi turun ka bawah kapado Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf turun ka bawah kapado Angku Syekh Burhanuddin. Angku Syekh Burhanuddin turun ka bawah kapado Syekh Kape-Kape. Syekh Kape-Kape turun ka bawah ka Angku Pamansiangan. Angku Pamansiangan turun ka bawah kapado Angku Alim Kana. Alim Kana turun ka bawah kapado Syekh, yaitunyo Aminullah Tuanku Sutan. Aminullah Tuanku Sutan turun ka bawah kapado Syekh Aluma Koto Tuo. Aluma Koto Tuo turun ka bawah kapado Angku Ismail. Ismail turun ka bawah kapado anaknyo, yaitunyo Tuanku Ismet, nan iduik kini di Koto Tuo. Aturan di tali sasilanyo. Mangkonyo pusako jawek bajawek. Ya nak, culiak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, basuo di tanah pato, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ponakan, nan pusako nan mudo ka mambao. Tetap turunnyo ka nan mudo. Ha, kini nan mudo jo guru awaknyo. Nan tuo tu lah bi mati. Ah, tu namonyo mamak nan basasok bajarami, bakubua, bapandan bakuburan. Dima aia ko turun, dima lo muaronyo. Dima ulu, dima muaronyo. Ako nan kaji awak ko nan sabananyo, Mak. Nan pakai rukun-rukun syarat mereka ko lah pangajian urang tuo-tuo awak, ulama-ulama nan kiramaik. Ndak sumbarang-sumbarang kaji ni kito apa ka dah. Kan di Angku Syekh Warudin tambah aia lah rapik urang aia. Ha? Yang Angku Syekh Warudin lo rapik urang guru-guru tu. Ante iyo, tapi sasilahnyo tu mah. Ah, kan guru nan maanta awak ka Allah tu. Ah, baa mau ngecek ndak baguno guru. Ah, urang kini kan takah tu. Ah, namo wahyu sajo lah. Kalau di zaman Nabi iduik namonyo wahyu dan mukjizat. Kalau tibo di zaman ulama-ulama tu kiramaik namonyo. Ani kiramaik kemuliaan yang Allah berikan kepada para-para hamba Allah yang dikandai-Nyo. Mungkin jo bisa jatuah ka awak-awak ko. Tanpa awak sadari, kiramaik tu digiah tu lah ka awak. Kalau zaman kini ko, mak, nan kiramaik congko ka tabang di ateh udaro, nan ka balari di ateh aia, ndak ado lai doh. Karano baa, ndak zamannyo lai. Allah tu memberikan suatu sesuai dengan keadaan zaman. Kini kiramaiknyo buya-buya awak tu, ah, lah istiqamahnyo jo kajinyo, duduaknyo indak bakisa, tagaknyo indak bapaliang doh. Nyo niang kajinyo, nyo pacik areknyo ganggam taguah. Indak bapindah-pindah pahamnyo doh. Alah kiramaiknyo tu mah. Ah, tapi kalau lah model pancang di rawang lo pahamnyo, ah, tu ndak kiramaiknyo lai tu dah. Ah, tapi salaginyo bapandirian, nyo paham kaji dan pangajian, nyo tuntuik, nyo palajari jo gurunyo, sampai angoknyo lapeh dari tubuah, ah, tu lah kiramaiknyo namo tu mah. Ya ndak? Ah, istiqamah model amak-amak ko lah kiramaik awak mah. Kalau Angku Silampingka dulu nyo pakai-pakai mangaji ko lah kiramaik deh mah. Kalian ko lah kiramaik sadoe ko katonyo. Wan tu ya, yo. Bara banyaknyo mangaji dulu, 40, 80 sakali masuaknyo. Kawan ang bi banti, wang mangaji juo, lah kiramaik ang mah. Ah, kalau amak-amak kini ko. Bara banyaknyo mak samo ngaji dulu. Babiai jo 40 urang dulu banyak, eh. Ako tingga lai, ako kiramaik sado nan tingga ko. Ah, nama banti tu nak kiramaik tu dah. Ah, jadi ka jemak awak nan tetap mangaji ko lah kiramaik awak. Baa nan kiramaik ko, suatu kemuliaan yang Allah agiah ka awak. Kan mulia karajo awak ko. Sangaik mulia, mamak, mangaji ko suatu perbuatan yang sangat mulia. Walaupun kaji ndak dapek dek awak. Ado nan pikuak-kuak jo ngajinyo. Ado nan lalok bagaluang bagai. Kiramaik mah. Yo, ma ndak lu. Kawan nan lain ndak sato ngaji tu lai. Awak masih sato, walaupun awak lah latiah-latiah karajo siang, malam batanggang lo. Kini kamari lo mulo ulang kaji, kaji-kaji paham, mancari Allah. Nan takana, nan indak dapek ko dangku, ah. Oh, nyo Nabi kan do manyuruah awak tu. Nabi ya kecek Nabi ka awak. Mak. Oh, mak. Nabi mangecek nak, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Carilah ilmu tu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Takah tu Nabi nyuruah awaknyo. Ndak ado Nabi dah tuntuik lah ilmu tu sampai dapek. Sampai dapek. Alun ado Nabi manyuruah macam itu dah. Manuntuik iyo nyo. Kalam. Baa lo nyo, Wan. Pokoknyo, Mamak, nak, lai yakin wak taruih diniakan untuak baibadah dah, Wak. Langkah wak kamari ko dek tuang tu lah. Iyo, awak dek kamari ko dek takuik tanalah, awak ndak awak takantuak sajo. Ah, tu nah iman tadi. Ah, tu lah mulia etek tu. Itu lah mulia tadi. Nan mulia tu ati awak ko diarahkan Allah ka nan elok. Lah kiramaik awak mah. Jadi, nan kiramaik tu suatu kemuliaan yang Allah agiahkan kepada para hamba-Nyo. Yo ndak? Bara banyaknyo urang ndak tahu ko nyo tahu nyo, nyo. Ndak dapek kaba barito nyo, lai dapek kaba barito nyo. Tapi, bah, ha, nan kiramaik tu ndak diagiah tu lai ka inyo doh. Ha, di awak nan model zaman kini ko, Mak, awak mangaji tuo tu ka bisa lo tabang di tangah awang. Manyubarang tangah aia, jalannyo tu aia nyo tu kai. Ha, leh. Awak ka model Kusumonudin lo nyo. Ah, tabang nyo tu tangkarambia ka bawah. Ah, itu. Ah, ndak lo zamannyo. Lai kadang-kadang diagiah lo tu nah lah, macam itu. Kadang awak lah, kadang ambiak doso lo, Mak. Oh, Mak. Beko jalanan ka Titiang. Ha, kito ngaji lo. Ha, beko kito ngaji di siak tu, sarakah ka sarakah tu beko. Nah, jadi Mamak, kalau awak ko kadang-kadang tu nan lah tu dek sayangnyo ka awak, ndak diagiahnyo kemuliaan seperti yang terjadi di para-para wali tu doh. Baa mangko takah tu? Seandai diagiah lo dek Allah ka awak, kemuliaan yang terjadi di para-para wali, di guru-guru awak tu, mungkin awak ka durako ka Tuhan sudah tu lai. Awak sombong, tibo takabua datang, awak lai baik cek awak mah. Jadi, nan manjatuahan awak ko, Mamak, murah di tu, murah sabananyo nyo. Katiko awak lah maanggap awak hebat, lah tamanuang dalam ati awak, yo hebat nah den. Ko sia den baru, ha. Lah bisa lo den baik den sabananyo. Nah, utang awak apo? Bausaho taruih untuak mancari ilmu. Diniatkan awak untuak maisi ladang ibadah. Satu langkah parjalanan awak dari tampek awak kamari, dietong dek tu lah. Ya ndak? Ya. Utak den mada nak ka mungkin duo. Payah nak kaji ko imam tu panjang bana. Adapun ka adapun panjang je nyo. Adapun ka adapun, adapun ka adapun. Pandai tu. Kami katakan, iyo nak tarapek je kami, tapi paham ini. Ah, nyo paham tu mangkonyo tibo, kan dek kado-kado danga kaji nan iko. Ndak ado kaji nan tibo, danga ma paham ka tibo. Paham ka tibo, dah kaji dek. Urang manuang-manuang di rumah ni tibo paham, ndak mungkin dah. Paham tu tibonyo di awak mandanga-danga kaji nan iko, walaupun ndak dapek batang awak. Macam urang mananam banci, nak tanam banci, yang menceng pun ambiak. Ah, tu ah. Jadi batangnyo tu lah akan memunculkan buah atau pahamnyo. Jadi kadang-kadang awak kayak tu putiah asok namanya. Ndak siko je doh, Mak. Tapi lain ado kato jo. Tapi lain kadang-kadang lah jalan ka sabulan 2 bulan mangaji, 3 bulan 4 bulan. Deh, payah nak kaji ku imam ni nyo, panjang lah. Adapun ka adapunnyo panari tu basuo tu nah lah. Hanyo nak main capek yo cak itu nah lah. Main cak itu nah lah ko namo main capek-capek batanang proses. Diujinyo kesabaran awak, diujinyo keyakinan awak dulu, diujinyo kesungguhan awak dulu. Ah, tu baru diagiahnyo awak nan sabananyo dek Allah. Allah tu nyo ndak amuah lo, Mak, maagiah tanpa usaho awak doh. Tanpa bausaho awak dapek sajo awak, ndak amuah lo tu lah itu dah. Awak disuruah lo bausaho lu. Ya nak? Kok model tu mah jadi tuangku garang tu urang sadonyo. Ndak usahonyo dapek gaji. Ah, itu jadi buya garang tu urang sadonyo. Ah, jadi, bah, itu nan namonyo Allah manyuruah kito untuak bausaho. Nah, jadi, agamo, setelah awak partamo baiman, yakin Allah tu ado, yakin sayakin-yakinnyo, baru kito Islam. Islam manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Manjauhi larangan Allah, larangan Nabi, larangan guru. Sudah tu nan katigo, tauhid. Apo yang dikatokan tauhid? Yaitunyo mengesakan Allah. Mengesakan Allah tu manggadangan Allah dan mensatukan Allah. Allah tu cieknyo. Esa. Esa kan ciek, yo. Yo mengesakannyo, yo ndak ado Tuhan nan lain lai doh. Ah, baa caronyo tu mengesakan Allah tu? Ayo kito ketahui sifat Allah tu nan 20. Sifat nan 20 yang wajib kito ketahui. Seandai ndak dapek dek amak-amak nan 20 tu, badoso awak dinyo. Nyo wajib hukumnyo tu mah. Sifat nan 20 tu wajib dapek dek awak. Seandai ndak dapek dek awak, dek awak hukum badoso. Cubo, nyo tauhid mah. Tauhid ko kan iyo baa mancari Allah tu, meyakini Allah tu, iyo Allah tu nan adonyo. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ayo kito kajilah sifat nan 20. Mano 20? Partamo, wujuik. Aratinyo, ado. Allah tu ado. Kidam, aratinyo terdahulu. Allah tu yang terdahulu, kito kudian. Baa mangko kudian awak? Sabab awak dibuek tu nan lah, tu nan lah tukang buek tu dulunyo pado awak. Lun ado cala je dulu, Allah sorang je dulunyo mah. Dulu kan lun ado cala dibuek tu nan lah lai dah. Lun ado sarugo, lun ado narako, lun ado langik, bumi, jin, setan, manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, api, angin, aia, tanah, lun ado cala lai. Yang ado hanyalah Allah. Yang wajibul wujud, yang wajib adanya Allah. Ah, dak ado calanyo Nabi. Amang dalam kesendirian Allah tu lah Allah bakato-kato. Ah, nan kato Allah dalam kesendiriannyo. Dek karano Allah ko kesepian, sorang jo awak, awak maha agung, maha tinggi, maha besar, tapi ndak ado cala jo doh. Mangko dibueknyo lah mukaluak lai. Mangecek-ngecek tu nan lah tu sorang. Ah, nan kato Allah dalam kesendiriannyo, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an arafani." Adalah aku, nan kato Allah, perbendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku. Mangko pengenlah Allah ko mambuek mukaluak supayo ndak ado nan ka maingeknyo. Jadi Allah ko paling sukonyo dikana-kana, paling sukonyo diingek-ingek. Ah, kok ndak ado mukaluak, duo sia nan ka maingek Allah tu. Ah, mangko dek Allah pengen mambuek mukaluak, di sinanlah balago sipaiknyo nan duo. Ah, sipaiknyo nan duo, kudrat dan iradat. Jamal dan jalal, badompak sipaik nan duo ko. Badompak ko baradu-radu, bageser-geser lah kudrat jo iradaik. Ah, bekas geseran kudrat dan iradaik, tabiklah sebuah cahaya atau api. Ah, dan cahayo itulah yang Allah jadikan makhluk pertama yang banamonyo Nur Muhammad. Ah, ko lah Nur Muhammad ko partamo mukaluak dibuek tu nan lah. Nah, sahinggonyo Nabi mangecekan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah, alam daripado aku. Jadi, nan alam nan lah banyak ko mah dari Nur Muhammad asalnyo. Karano Nur Muhammad ko lah partamo dibuek di tu nan lah. Ah, mangkonyo dalam papatah urang Minangkabau, siriah sahalai jadi saparak. Sahalai pado awalnyo, dan pada akhirnyo inyo saparak lai. Dalam nan ciek inyo babilang, ah, itulah mamak jo apak-apak, mangko terjadilah kito-kito. Ya ndak? Jadi awak samakin banyak awak maingek Allah, samakin sayang Allah ka awak. Samakin banyak awak maingek Allah, samakin tadorong cinto kasih Allah ka awak. Kalau lah sayang Allah, lah cinto Allah ka awak, mako awak disalamenyo iduik di ateh dunia. Ah, nan ka awak cari adalah kasih dan sayangnyo Allah. Payah mancarinyo tu. Ndak barang mudah tu lah. Ah, tamasuak kito mangaji ko, kito mancari sayang Allah. Bagi cek tadi, dia takuik tu lah, kok ngaji mah. Itu nan lah takana mangaji, mangaji. Iyo ndak? Ah, kan? Kok takuik jambo, namo kan mangaji tu deh. Urang semua jawab urang. Ah, iyo. Ah, ke imam lagi kicau tagak lah. Belah dia. Memang paling beko nak duo, tibo nyo baliak lah tu mah. Belah dia tu duit lah. Ah, tapi dek Allah nan awak pandang tu mah kamari nyo awak. Ah, jadi mancari raso nan bantuak itu, yo lamo prosesnyo mah. Ah, itu kito duduak mangaji, yo ndak? Ah, sudah tu nan katigo lai. Baqa. Aratinyo kekal. Allah ko kekal abadi. Salamo-lamonyo. Kullu syai'in halikun illa wajhahullah. Tiok-tiok sesuatu akan hancur dan binasa, terkecuali Allah. Allah kekal abadi biak salamo-lamonyo. Misalnyo anak kalang ko nan tahu lah mancau ko dan ko kini tu, tapi kalau tu, kalang itu, nah. Istighfar pun be. Istighfar, banyak basadakah, banyak manolong urang. Dalam Al-Quran mah, apabila kamu mambuek buruak, capek iringan jo nan elok. Sudah mambuek buruak, capek awak karajo nan elok sakali. Diiringi karajo buruak tu nan elok. Ah, salah satunyo, mangaji awak ko lah mambuek nan elok awak. Basadakah awak namo lah mambuek nan elok awak tu ah. Jadi, ba, nan buruak tu diiringi dengan yang elok. Hah? Jadi, ba, doso awak nan banyak tu, nan gadang tu, makin lamo, makin lamo, makin ketek. Makin lamo, makin ketek. Akhirnyo awak mati, doso awak tu ndak ado lai, yang kito angkuik hanyo pahalo ka kampuang akhirat. Ya ndak? Ha, tu nan baqa namo tadi. Satu hal nan katigo, mukhalifatul lil hawadis, manyalahi bagi sagalo yang baru. Jadi, baa tu? Allah tu manyalahi bagi sagalo yang baru. Kito ko kan baru. Mukhaluak nan ado ko baru. Ah, Allah tu manyalahinyo daripado sagalo mukhaluak. Sagalo yang baru lah. Sudah tu nan katigo baru, nan kaampek nak? Qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinyo. Ndak ado nan tukang buek tu nan lain. Kok awak ado nan mambuek nak? Tu nan lah tukang buek awak. Tapi nan Allah tu ndak ado tukang ciptakan, nyo tagak sorang berdiri sendiri. Sudah tu lai wahdaniyat, aratinyo esa. Ciek tongga bageliang. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah, kata Allah kabake Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ko pernah ditanyo urang dulu mah. Ditanyo Nabi Muhammad ko di urang Makkah, urang Arab. Baa nan tu nan lah, nan Tuhan angkau tu, wahai Muhammad? Tamanuanglah Nabi ko ka manjawab. Dialah nan ka manjawab. Dek karano dalam tamanuang, turun ayat malalui Jibril. Ah, nan kato Jibril, diturunkan ayat, "Wahai Muhammad, kul, katakanlah dek engkau." Qul huwallahu ahad. Iyonyo Allah tu satu. Allahus samad. Allah tu tiada banding, tiada tanding. Lam yalid wa lam yulad, indak baranak dan tidak pulo diparanakkan. Ah, dibacolah dek Nabi ayat ko kabake urang banyak. Oh, tamanuang urang yo, oh, takah tu nan tu lah. Ah, itulah panyabab asbabun nuzul, turunnyo surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Baco lah, kadang palo tu mah. Samo je, tak yo, je istighfar, Allahumma shalli ala Muhammad. Baik, santiang tu. Tigo kali baco, semua nama Al-Quran. Qul huwallahu ahad tu walaupun singkek, ayat yang paling hebat tu. Bayanglah tu ah, Nabi Muhammad tamanuang-manuang ditanyo urang mah, itu palapeh Nabi tu ah. Sudah tu lai, hayat aratinyo iduik. Ilmu aratinyo tahu. Kodrat aratinyo kuaso. Iradat aratinyo berkehendak. Sama aratinyo mandanga. Basar aratinyo maliek. Kalam aratinyo bakato. Itu sifat Allah tu. Hayat, Allah nan iduik. Ilmu, Allah yang mangatahui. Kodrat, Allah yang bakuaso. Iradat, Allah yang berkehendak. Sama, Allah yang mandanga. Basar, Allah yang maliek. Kalam, Allah yang bakato. Apo mangko Allah manuduahnyo? Sabab nan hayat ko dari Allah datangnyo. Nan ilmu dari Allah datangnyo. Nan kodrat dari Allah datangnyo. Ah, mangkonyo lah sipaik Allah nan tujuah ko tajali kapado Muhammad. Anak Muhammad ko tajali kapado Ain Sabitah. Ain Sabitah ko tajali kapado Ain Karajiah. Ah, mangko nan sabananyo, iyo Allah awak ko sabananyo. Cubo, Pak. Hayat aku, hayat Allah, hayat Allah sandirinyo. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Allah sandirinyo. Kudaraik aku, kudaraik Allah, kudaraik Allah sandirinyo. Iradaik aku, iradaik Allah, iradaik Allah sandirinyo. Sama aku, sama Allah, sama Allah sandirinyo. Basar aku, basar Allah, basar Allah sandirinyo. Kalam aku, kalam Allah, kalam Allah sandirinyo. Jadi, kalau kito ranu-ranu, nan kito resapi-resapi, awak ko tunulah. Tapi ndak buliah dikecek awak tunulah doh, kapia hukumnyo. Beba, bekas sifat Allah tu yang tajali kapado awak, mangkonyo bisa awak iduik. Bekas hayat Allah tu tajali kapado Muhammad hayat yang sabitah, mangko iduiklah awak ni. Bekas sifat Allah yang banamo ilmu tajali kapado Muhammad, tajali kapado hayat yang sabitah, talatakan di tubuah nan kasak, mangko tahu awak dinyo. Cadiak awak dia. Sampai sifat Allah nan tujuah tu, yaitunyo bakato. Sacaro itikad dan marifat, andaknyo sumbayang awak ko mancaliak kini ko, iyo Allah mancaliak. Sabab basar Allah yang tajali di mato awak. Tadanga ko agar awak, iyo Allah nan mandanga nan sabananyo. Kan sami Allah yang tajali kamari. Mangecek lidah awak kini, iyo kalam Allah nan mangecek. Ndak kalam awak lai. Kalau lah tabayang dek kalam Allah ko yang mangecek, ndak pernah awak maanggap diri awak ko hebat doh. Ndak pernah mangecek awak santiang doh. Kenapa? Dipinjamkan Allah kalamnyo ka lidah awak mangko bisa mangecek. Tapi urang kini kan ndak sadarnyo maso lidahnyo ko dipinjamkan Allah sifat Allah yang banamo kalam. Sangko inyo lah hebat keceknyo, inyo lah santiang keceknyo. Ndak ado urang nan hebat pado inyo keceknyo lah. Hanyo lah lupo jo dirinyo. Itu mangkonyo urang nan lupo jo dirinyo, luponyo jo Tuhan Allah. Tapi kalau awak ndak lupo jo diri awak, awak ndak pernah lupo jo Allah doh. Aman duduaknyo payah tu, Mak. Mambaco nan murah tu nyo. Tapi untuak manduduakannyo tu sangaik sulik. Yo labiah nan awak tingga lai kalam Allah, tingga lai sama Allah, tingga basar Allah, tingga kudrat Allah, tingga iradat Allah, tingga ilmu Allah, tingga hayat Allah. Ah, yo payah mancarinyo, Mak. Tu butuh proses. Yo mangaji, yo mangkonyo ka basuo. Dek rahmat Allah namonyo mancucur, kabake kito nan manuntuik kaji, digianyo dek Allah ka awak kemuliaan. Ah, sainggonyo, paham awak, iyo mamatuih maripaik kito tibo kapado Allah. Ah, tapi iyo ndak sabanta doh. Lamo prosesnyo. Ah, tu namonyo, sudah tu alai, hayun. Aratinyo yang menghidupkan. Yang hidup Allah, menghidupkan Allah lah. Kan iyo Allah sabananyo, nah. Nan iduik inyo. Nan magi penghidupan inyo lah. Iduik inyo, menghidupkan inyo lah. Dah tu alai. Alimun, yang mambaritahu. Yang tahu Allah. Nan magi tahu inyo lah. Ah, ni mah awak, ni mah awak. Ndak tahu dek calah dah nak. Dek digianyo ilmu, mangkonyo tahu awak mah. Saduai qadirun, yang mangkuasoannyo. Dikuasonyo dek Allah untuak bajalan. Nan kuaso Allah, magi kuaso Allah lah. Ha, sainggonyo kuaso untuak bajalan, kuaso untuak ka sawah, kuaso untuak ka ladang, kuaso untuak pi mamunian durian, gai. Alai muridun, aratinyo yang mengkehendakkan. Dikehendaki Allah, mangkonyo awak bakahandak. Nan bakahandak Allah, nan maagiah kahandak Allah. Nah, tu mangkonyo kalau kito ranu-ranui memang Allah kasadonyo. Nah, tapi kan iyo payah mancari paham untuak itu. Payah. Yang mudah kadang-kadang alunnyo tibo deh, Mak. Cuman dek kadok-kadok dibaco, mudah-mudahan tibo jo. Iyo lah nan ilang awak ni, ndak ado nan awak tu iyo payah. Satu alai. Samiun, yang mampadangaan. Jadi, yang mandanga Allah, mampadangaan inyo Allah, dek dipadangaannyo ka awak, mangko tadanga awak. Jadi, mandanga Allah, mampadangaan inyo Allah. Ah, inyo lah mandanga, dipadanga lo ka awak, sahinggonyo mandanga lo awak deh. Sudah alai. Basirun, yang mampaliekan, yang maliek Allah, mampaliek-liekan Allah lo. Sudah tu alai, mutakalimun, yang mampakato-katokan, yang berkata Allah, yang mampakato-katokan Allah lo. Dek dipakato-katoannyo di Allah, mangkonyo bisa bakato-kato. Ah, sudah tu nan terakhir baru makrifat, aratinyo mangana Allah. Ah, tu namonyo baagamo awak tu, ah. Lah ado iman awak, lah rancak Islam awak, lah mantap tauhid awak, lah mantap makrifat awak, baru kito lah baagamo rukun baru. Nah, saraik beko lai. Ah, di nan ampek ko samo tapahami kaji lebat awak. Nah, tapi kan nyo payah untuk mamahami, meresapi itu nyo payah. Sabab batang tu dek awak alun maapa lai, maapa bebelo jo baru. Hanyo dek batangnyo dapek, mangkonyo buah tibo. Untuak ka manyuraan ko, maraso mamak kalau butuih gilo tu. Sabab batang tu alun dapek dek awak. Mangkonyo batang kaji ko dari awal bakecekan dulu, kabake kito sagalo nan ado, indak disabuik namo, indak dibilang gala, kaji ko sampurno apa. Tujuannyo supayo tibo paham awak. Kalau ndak sampurno apa kaji ko, paham ndak akan tibo, picayolah. Mangkonyo yo kado-kado awak ulang kaji ko, ka lalok dibaco. Supayo sangaik apanyo kaji awak. Baa apanyo Al-Fatihah. Fatihah kan sangaik apa, nak? Manga jo ini bisa baconyo. Ndak paralu nani kanangan cicilang ni, cepat tu mereka tahu Fatihah kujuang ni. Ndak bapikia ke baco Fatihah tu dah. Dia pikia baco Fatihah. Ini anu? Fatihah pendek, ini panjang tu. Ah, iyo takah itu. Iyo kiro-kiro takah tu lah andanyo kaji ko apanyo. Iyo, andanyo. Ah, baru tibo paham awak tadi. Ha, kalau tibo lah paham, mak, baru duduak bola tu tadi. Ha, baru tanang jiwa awak, manyalasai maripaik awak ni. Karano apo? Batang licin, paham tibo, maripaik sampai kapado Allah. Ha, baru lauik indak barombak lai, tanang iduik awak ni. Di nan kaji tuo ko untuak mananangkan jiwa, untuak mananangkan batin, indak keluh kesah awak ni. Ha, itulah surahnyo kaji kito. Itunyo di nan kaampek kito tasangkuik, panjang katil itu. Panjang. Nan ampek tu banyak aponyo. Ha, nan ampek tu mah, nan takanduang dari rukun. Nan ampek pulo beko lai. Nan ampek, nan salapan tu agamo tu, nan ampek. Ha, satu baru nan ka iman. Lah iman tu. Ha, jadi, kabake ka mamak jo apak-apak, mangaji ko dapek sakali nan 15 ari ko, ha, kito tetap mangaji. Ha, sado bareh, sado kito tanak. Dek ambo, barapo nan mak tibo, ambo tu macam kaji. Baduo jadi juo, surang belo juo. Pokoknyo lai tibo awak kito mangaji. Ya, Mak? Ha, kini dek kito namonyo mak-mak. Bisuak banyak karajo siang, ado nan ka manggaleh bagai ka Padang Panjang. Ha, lek pukul 12, beko tibo rumah pukul 2 lah, takantuak lo. Bisuak nak jua bali Padang Panjang, ka Imam Sidi lo salahan. Ha. Ha, kadang-kadang ka Imam mangaji lah mona, nak jua bali jadi. Ampek kali lah. Bara kali lah ya, awak ngaji sakali mona. Iyo. Iyo, itu lah. Yang paling-paling ampek kali lai nak. Ampek kali lai lah. Ampek kali lai lah, atau duo kali lai. Iyo, awak sakali malari nyo mah. Ah, duo kali lai nyo tu. Awak lah nyo tu ya, zikir lai. Iyo. Mai di lapeh puaso, lah bisuak lai kalau panjang umua awak. Ah, samo sehat badan awak. Sakali bisuak, di ma tu zikir tu, eh? Ha? Mano tu zikir ka Koto Tuo.